الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا يقنطوا من الله، لا يقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jumat yang insya Allah pada engkaki riammasei ri Puang Allah Ta'ala. Ifatarakka sipaimeng tanra syukkuru temmaggangkata lao ri sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkannami koritu pappenyameng maraja nawerekki, naweddikki simata maddeppungeng mangngoloangngi aleta ri olona Puang Allah Ta'ala, melaksanakan nilai-nilai penghambaan, iyanaritu sumpajang Juma'e nasibawai berejama. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita. Salawat na mappassalama masse nasokku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya masenna yello tulungi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi nampe'i, yarega nalai jarinna umma'na, narenrengngi mattama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri laleng kitab Irsyadul Ibad, engka seddi wettu malaikat Jibril turun menegur Nabiullah Musa. Malaikat Jibril namparangngi pangulutta Nabiullah Musa. Nasaba iyaro wettue engka seddi makkunrai dari kaum Yahudi. Maega kasi dosana. Nekia engka mompo sesse kale ri laleng atinna, nalaona mangolo ri Nabi Musa. Sarekkuammengngi Nabi Musa mello tulungengngi iyaro makkunraiye mello toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna lettu ri bolana Nabiullah Musa, wanita Yahudi ini terri marenni kasi alena. Makkeda, "He Nabi Musa, engkaka kasi mangngolo ri alemu. Ufahangi makkeda iko weddikko mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Maka hari ini saya mohonkan kepadamu, sampaikan lalo kasi ello tobakku lao ri Puang Allah Ta'ala. Naulle kapa yakko iko sampaikan elo tobatku natarimi Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabi Allah Musa, aga memang mupegau, dosa apa yang kau telah lakukan sehingga engkau mau bertobat kepada Allah? Makkeda makkunraiye, maloppo siseng, mega siseng ye dosaku hi. Upa payakko naddampengi Puang Allah Ta'ala. Makkeda aga memang? Kata perempuan Yahudi ini, "Saya telah berzina dan saya hamil di luar nikah." Neka mompo ri laleng sesse aleku, meloka melo toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Pada waktu itu ada keinginan untuk menggugurkan janin saya. Tapi ada penyesalan sehingga saya membiarkannya. Utampui 9 bulan 10 hari gangkanna wemmanariwi. Saya melahirkan bayi saya. Setelah besar saya rawat, tette mate engkaro sesse kaleku, melo lanrekka melo toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Kiranya engkau, wahai Musa, mohonkan ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga nangkalinganna Nabi Musa, dosanya ini kaum perempuan Yahudi, macella rupanna Nabiullah Musa, menre cukkana, marah Nabi Musa. Kada dosa pa dosana tu mupigau'i. Luar biasa dosa yang engkau telah lakukan. Addeko, keluar dari rumahku, tinggalkan kampung ini. Pajjakkama iko nassabari nanonno paccallanna Puang Allah Ta'ala yang nakenna tokki. Pulang, keluar dan tinggalkan kampung ini. Jangan sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan bala di kampung kami dan kami pun mendapatkannya. Gangkanna kasi tassimpa baro-barona iyaro makkunrai. Tidak sesuai dengan harapan. Nafahangi alena akko melo tulungi ri Nabi Musa, itulungi melo tobaki ri Puang Allah Ta'ala. Justru sebaliknya, Nabiullah Musa nasuro medde dan keluar dari kampung ini dengan rasa kecewa dan sedih. Iyaro kasi lapong makkunrai melo toba ri Puang Allah Ta'ala, dengan berat hati meninggalkan rumahnya Nabi Musa dan meninggalkan kampung. Dena siaga lesuna, dena siaga messu'na pole ri bolana Nabiullah Musa, tappa engkai silalona malaikat Jibril turun kepada Nabiullah Musa. Aga naseng malaikat Jibril, "Musa, misseng mua iye essoe, turungngi addampengenna Puang Allah Ta'ala lao ri makkunraiye, denre e musoro messu. Hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengampuni, menerima pertaubatannya ini perempuan, perempuan Yahudi yang engkau tadi usir. Maka, wahai Musa, sappa laloi, sampaikan makkeda majeppu itarimani elo toba'na, yaddampengi sininna dosa-dosana pole Puang Allah Ta'ala." Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada akhirnya Nabiullah Musa pergi mencari perempuan itu dan menyampaikan bahwa sesungguhnya Allah telah mengampuni dan menerima permohonan ampunannya. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai malaikat Jibril, "Musa, aga muaseng iyaro malanre dosana? Apakah engkau merasa bahwa berzina? Memang tongeng madosai, dia telah berzina, dia telah hamil di luar nikah. Tetapi ketahuilah, aga misseng miga, engka mufa dosa kaminang maraja daripada dosa yang tadi. Ketahuilah, wahai Musa, memang dosa zina itu dosa. Hamil di luar nikah itu dosa. Tetapi kata malaikat Jibril, ketahuilah, wahai Musa, Ada dosa yang paling besar daripada itu. Agaro? Makkeda malaikat Jibril, dosa meninggalkan sholat lima waktu dengan sengaja. Ternyata mappangaddi dosa besar. Hamil di luar nikah dosa. Tetapi ternyata engka mupa dosa kaminang maloppo, dosa kaminang maraja, iyanaritu dosa de nassumpajang lima wettu dengan sengaja. Nasalaiwi sumpajang lima wettunna dengan sengaja. Ternyata lebih besar dibandingkan dosa zina dan lain sebagainya. Jamaah Jumat dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iye kissae, dua tellu papparengngerang hikmah ri lalenna. Makkeda, naulle kapang taitei dosana tauwe, nekke naulle kapang de taulle mitai ello toba'na tauwe. Mungkin kita bisa melihat secara kasat mata perbuatan dosanya orang, tetapi kita tidak bisa melihat hatinya orang. Mungkin di dalam hatinya mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ternyata maega dosata ipegau'e lebbi pa egana addampengenna Puang Allah Ta'ala. Maka wahai saudara-saudaraku yang mungkin merasa dirinya banyak dosa, mega siseng dosata, ajja lalo tapetto dennuang. Jangan sekali-kali berputus asa akan ampunan Allah. Mega dosata pappada busana tasi'e, tetapi majeppu megapi addampengenna Puang Allah Ta'ala pappada kessi'na tasi'e. Dosa kita mungkin lebih banyak daripada buih di lautan. Tetapi ingat, ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih banyak dibandingkan pasir di sepanjang pantai di dunia ini. Ajja lalo engkaki pettu dennuang. Jangan berputus asa kepada ampunan Allah. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala dalam surah Az-Zumar ayat 53, "La taqnatu min rahmatillah." Ajja mupettu dennuang. Jangan berputus asa akan rahmat dan ampunan Allah. "Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a." Majeppu engke kuritu Puang Allah Ta'ala naddampengi sininna atanna. "Innahu huwal ghafurur rahim," nasaba majeppu Puang Allah Ta'ala massero maddampeng. Jangan kita berputus asa kepada ampunan Allah. Yakko engka tarasakan aleta madosaki, elo tobakki magatti ri Puang Allah Ta'ala. Selagi Allah masih memberikan nafas, di situlah Allah membuka pintu tobatnya. Iyana saba'na engka pappasenna torilota makkeda, "E ana, yakko engka mopi tu nyawamu ri matanna ajemu, engka mopi tu addampengenna Puang Allah Ta'ala. Yakko engka mopi tu na nyawamu ri uttu'mu, engka mopi tu addampengenna Puang Allah Ta'ala. Yakko engka mopi tu na nyawamu ri babbamu, engka mopi tu addampengenna Puang Allah Ta'ala. Nekana, yakko minrei gala-garae, moni eddae, tattutu'ni addampengenna Puang Allah Ta'ala." Ponco'na ada, selagi napas masih ada, selagi Allah berikan kehidupan kepada kita, perbanyaklah mohon ampunan kepada Allah. Ternyata banyak dosa kita, lebih banyak lagi ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, papparengngerang ri sesena ro caritai, makkeda, ternyata engka mufa dosa kaminang maraja daripada dosa zina, yaitu meninggalkan sholat lima waktu dengan sengaja. Inilah yang banyak terjadi di antara saudara-saudara kita. Napahang alena selleng. Bahkan yakko itanaiwi alena melo mattama ri laleng suruga, alena pi mariolo melo mattama ri lalenna suruga. Tapi saat dikumandangkan azan, laleng-laleng lao ri suruga, jalan-jalan menuju ke surga, pappada taru-taru doccilinna, pappada buta kabur pakkitanna, Pappada de'gaga pakkullenna watakkalena melo lao mabberejama di masigi'e. Inilah dosa yang paling besar di antara dosa-dosa yang ada, yang terjadi di alam dunia, iyanaritu meninggalkan sholat lima waktu dengan sengaja. Semoga jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, idi engka maddeppung ri lalenna iye onrongngiwi, kita tidak memungkiri engka maneng dosata. Tidak ada manusia yang tidak punya dosa. Engka maneng dosata. Tapi ketahuilah, sebanyak apapun dosa yang kita miliki, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan ampunan kepada hamba-hambanya selagi hambanya itu ingin mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya jamaah dimuliakan Allah, perbanyaklah beristighfar, mohon ampunan kepada Allah. Salah satu caranya adalah laksanakan sholat lima waktu, kalau bisa berjamaah di masjid. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala napappahangi, napallari ro akkaletta mannawa-nawa, nawedding mappahang bettu ri laleng atitta, napaggangkana ifaddufai dalam amal ibadah yang soleh. Kita meninggalkan dosa-dosa, kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya salah satunya melaksanakan sholat lima waktu. Mamagi-magi engke nassabari, engke Puang Allah Ta'ala naddampengi dosata, nawereki pammase, napaggangkanna lolongekki adecengeng asennangeng lino, nennia adecengeng asennangeng ri akhira. Amin. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.